Muy buenos días amigos, les presento la ciudad de Cagliari el día de hoy. ¡Feliz 27!